บ่ากรุ๊ปជំនាញសួរដល់បងប្អូនប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងតែទស្សនានៅកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពបាទនៅកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពមានការឧបត្ថម្ភដោយក្រុមហ៊ុន EBC ក្រុមហ៊ុន EBC ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានបទពិសោធន៍នៅក្នុងការដោះស្រាយបញ្ហាសុខភាពជាង20ឆ្នាំហើយជាក្រុមហ៊ុនដែលមានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានផលិតផលគ្រប់គ្រាន់បាទបីចំណុចហ្នឹងសំខាន់ណាស់ណា បត់ពិសោធន៍ចំណេះដឹងផលិតផលມັນអាចអត់មួយណាបានទេទាំង3ហ្នឹងបាទមានមួយអត់មួយມັນអាចដោះស្រាយបានជោគជ័យទេក្រុមហ៊ុន EBC យើងមានទាំង3បាទប្រសិនបើបងប្អូនមានចំណាប់ចាប់អារម្មណ៍បងប្អូនអាចតាក់ទងមកផ្ទះលេខ256ផ្លូវលេខ153ខាងក្រោយមន្ទីរពេទ្យព្រះកុសុមៈចម្ងាយ256ណាមន្ទីរពេទ្យព្រះកុសុមៈឬហៅថាពេទ្យលោកសង ចម្ងាយ268ទូរស័ព្ទមាន3ប្រព័ន្ធមាន 012 98 11 25 015 98 11 25 088 លេខ 8 98 11 25 បាទអញ្ចឹងយើងមាន 3 ប្រព័ន្ធណាបាទអាចទំនាក់ទំនងមកទូរស័ព្ទទាំងអស់ក៏មាន Telegram បាទហើយក្រុមហ៊ុន ABC យើងតែងតែផ្ដល់ចំណេះដឹង បាទពីព្រោះចំណេះដឹងហ្នឹងវាជាមូលដ្ឋានគ្រឹះសម្រាប់ឲ្យសុខភាពជាសះស្បើយឡើងវិញឬក៏សម្រាប់ឲ្យមានសុខភាពល្អបាទដូច្នេះក្រុមហ៊ុន ABC ផ្ដល់ចំណេះដឹងតាមរយៈប្រព័ន្ធ YouTube បងប្អូនចង់ចេះចង់ដឹងចង់ស្វែងយល់ពីរឿងសុខភាពអាចអញ្ជើញចូលមើល YouTube បាទ YouTube វាយពាក្យថា EBC ពន្លឺសុខភាព EBC ហ្នឹងជាភាសាអង់គ្លេសហើយដកឃ្លាបន្តិចទៅអក្សរខ្មែរ ពន្លឺសុខភាពនៅ EBC ពន្លឺសុខភាពហើយយើងមើលទៅស្រាវជ្រាវមើលទៅមានហើយគ្រប់កន្លែងទាំងអស់ណាគ្រប់បញ្ហាសុខភាពទាំងអស់បើសិនបងប្អូនត្រូវការទំនាក់ទំនងនោះយើងមាន Facebook ឈ្មោះខ្ញុំបាទផ្ទាល់គឺប៉ាងយឿនបាទ Facebook ហើយនឹង page មាន 3 page មាន EBC ពន្លឺសុខភាពនេះ 1 ដូចឈ្មោះដូច YouTube ដែរហើយមានឈ្មោះ ប៉ាង លីហើ អសរឡាតាំងហើយនឹងពេកមួយទៀតប៉ាងលាវបាទហើយទូរស័ព្ទ 3 ប្រព័ន្ធអញ្ចឹងយើងមានអស់ហើយណា YouTube 1 Facebook 1 ពេក 3 ណាហើយនឹងទូរស័ព្ទ 3 ប្រព័ន្ធអាចទំនាក់ទំនងមកបើសិនបងប្អូនត្រូវការបាទប្រធានបទដូចបានលើកឡើងអញ្ចឹងយើងបាននិយាយហើយនៅភាគទី 1 ភាគទី 2 ណាគឺតកតងទៅនឹងថាតើអ្វីជាប្រព័ន្ធឈាមរត់បាទពួក មានមនុស្សច្រើនដែលអត់បានយល់ដឹងនឹងកត់សម្គាល់អំពីប្រព័ន្ធឈាមរត់នេះបាទមនុស្សច្រើនណាស់អត់បានយល់ដឹងដូច្នេះតែទុករាងកាយនឹងបណ្ដោយទៅតាមយថាកម្មអញ្ចឹងទៅណាអត់បានថាដោះស្រាយរបៀបម៉េចអីរបៀបម៉េចអត់បានទេទីបំផុតកើតទៅជាជំងឺបាទហើយជំងឺខ្លះវាអាចការពារបានអាចដោះស្រាយបាន ណ៎ដល់ពេលយើងអត់ដឹងទុកឲ្យធ្ងន់ធ្ងរណ៎រហូតដល់គ្រោះថ្នាក់ដល់ជីវិតក៏អាចថាបានដែរអញ្ចឹងហើយបានខ្ញុំបាទលើកប្រធានបទនេះយកមកជម្រាបជូនណ៎ដល់លើកជាសំណួរថាតើអ្វីទៅជាប្រព័ន្ធឈាមរត់ហើយបានពីរភាគហើយបាទប្រព័ន្ធឈាមរត់ហ្នឹងគឺអត់មានអីក្រៅពីឈាមសរសៃឈាមបេះដូងបាទបីចំណុចហ្នឹងបាទបីប្រព័ន្ធហ្នឹងមានឈាមហ្នឹងមានសរសៃឈាមហ្នឹង ណ៎ហើយនឹងបេះដូងហ្នឹងព្រោះឈាមវានៅក្នុងសរសៃឈាមបើនៅវារត់ទៅបានអាស្រ័យលើបេះដូងអញ្ចឹងប្រព័ន្ធឈាមរត់មាន 3 ហ្នឹងណាជាមូលដ្ឋានគ្រឹះបាទហើយ 3 ហ្នឹងត្រូវតែល្អត្រូវតែស្អាតណាត្រូវតែមានសុខភាពល្អទាំងឈាមទាំងសរសៃឈាមទាំងបេះដូងហ្នឹងដើម្បីឲ្យវារត់បានសពកន្លែងនៃរាងកាយណាបើវាមិនល្អវាមិនពូកែវាមិនមានសុខភាពល្អទេអានឹងមានរឿងហើយ នៅមានរឿងដូចកន្លងមកលើកយកមកជំរាបជូនអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងខ្ញុំបាទថ្ងៃនេះចូលទៅបន្តភាគទី 3 តែម្ដងកុំឲ្យខាតពេលបាទចូលទៅដល់ភាគទី3ណាបានលើកឡើងនៅចំណុចបាទចំណុចច្រើនហើយតកតងទៅនឹងការដែលមានប្រព័ន្ធឈាមរត់មិនល្អមិនគ្រប់គ្រាន់ឬក៏ប្រព័ន្ធឈាមរត់ខ្សោយនឹង បាទទៅកាន់អវយវៈទៅកាន់ផ្នែកដតីនតីនៃរាងកាយណាយើងមានប្រព័ន្ធឈាមរត់អត់ល្អណាទៅកាន់ផ្នែកដតីនតីរាងកាយហើយចឹងកើតមានរឿងសង្ខេបឡើងវិញតិចទៅដើម្បីឲ្យបងប្អូនបានយល់ដឹង
và sân khai lần quý nhất cư phụ bọn chìm rốt mình cực rõn được cảnh của các bác nó mới xoay cả tròn chấm nó mới vươn múc nó mới chư các bác nó mới bắt bóng cặp tròn ở rõm nó mới cần miễn chìm ngươi được xài và xa hãy bà sân tiết tầm đóng anh nâng cần miễn chìm ngươi sạp mà chìm hiền luôn nế anh nâng phụ bọn chìm rốt mình cực rõn của các bác và hãy phụ bọn chìm rốt mình cực rõn bị đốn vì nó mới mình khó khăn nê tế cư vươn múc chạp hót ở cầm lắng chọc trúng chung vạc bị đốn mình tiền nè hơi bờ ste chiêm tổ căn bể đồn tèm nó à nâng kèn bể đồn bạc nghe nè bà chẳng nâng vô lấy khi ông còn nằm lực lần vinh đó nghe bà hơi propon chiêm rút mình cực rõn tổ căn thả lớn nôm ở ọt khuyên bái sọ tùm ngôn rô mô sọ bái ọ cầm lắng sau propon cà bía cà chùm ngứ nè nhật nhọc đôi chìa đặt sai cun này cho đàm lại chẳng tử bà chẳng hơi bàn thờ propon chiêm rút này thử tỏi cục bà đợi lấy ta thử tỏi cục bà mình cướp với miền rừng à, nơi miền rừng cục này, bà propon chiêm rút mình cướp cho căn đồng răng nón, nòm ở hầm tai hầm chướng hầm khốn hầm múc lần chìt pull lần sầm biệt chiếm, nơi tìm bom phốt bà rút tàu mình cướp vô là mền tên mình ruột vô là mền tên cả chìm ngư khôi đồng răng nôm, nè rồi hốt đào tàu cả liền chìt pull liền chiêm ấy sẽ đầm lặn, bà nâng propon chiêm rút mình cướp cho căn đồng răng nón với ai nóm ở các rừng ở nâng. Propon chiêm rút mình cực rõn tự căn ở vẹn dấu ế bà nóm ở các bánh hà sốc cập hiếp đôi chia tự chạy trong đầy trong chương spức đầy chương cả hai bát đầy bát chương bông sở say đầy chương hầm chương nế stia sở say chiêm nế hãy bà sân ở miên được bố sáng mình nghe chia tiệt nế nâng cứ bàn bình dồn hơi propon chiêm rút mình cực rõn rừng cực sâu tự căn và đập hết nóm ở sau phần phết hay tìm một phút ác xa mặt ở phía phần phết nghe đấy và chẳng nâng cứ sắp ta chia lạc tập hồn để cắt lăng đòi xa bỏ bọn chìm rút mình cực rõn hơi nế bọn đã xâm đua xua thả mấy bàn bỏ bọn chìm rút nâng về mình cực rõn mình chạy thật sau chẳng về miền mù là hai tay khá và ngày đấy cứ phía tì bấy chìa phía bằng hai anh bị đầm nọt xài bằng hai anh bị mù là hai đã chia xài bằng hai bị mù là hai phụ ở quay về sau men hai tới về lại lọt đi và rương rau tổng sau men hai thấy bà sau này dừng rô hai khơi nè dừng đọt sải cho mà hai nút à nâng dừng ruồi nè ruồi bị bắn hạ ở nâng bàn tại bà rô hai về khơi thế à nâng bà ba chẳng phê cho lớn này cả đọt sải sốc của phía ở bàn chụp chế cái thử vô bị mù là hai hãy trâu tầm miết là bỏ tục đọt sài ở hẹt nó gọi bình bạc cọt và chẳng ngày đấy khi bạn thử cả liệt trọc đang vì rưu mù là hẹt để nó mà chiêm rốt sau ý nế và cả ta chiêm rốt sau ý ní vì mình mù là hẹt chả đoàn và mù là hẹt chả đoàn vì mình mù là hẹt tầm mùi ý vì xong bà chôl khá nế nín tích ở nung tích và xong bà chôl khá nế rồi viên bà nhà hà mùi nâng bà nhà hà mùi nâng bà nhà hà mùi nâng bà nhà hà mùi kế đấy xong bà chôl khá nên chăng ấy là tìm một phát tấu cái cao rưỡng à bà cao rưỡng à lâu bong bong bồn bồn mơ nó mù là hai đầy bà bòn chiêm rốt sau thì mũi đôi xa chụp bà rấy bà sau đôi xa chụp bà rấy hay mấy bằng sau đôi xa chụp bà rấy à lâu bong bong bồn bồn mơ tấu xanh bà rấy túc nâu xa để chết bồn chùm nuôn buôn bòn xa để chết ưu tế hó đôi chìa chết nì cổ tín bòm phlang chuyển chàng xa xa chiêm bà xanh bà rấy nó kì rô khơi thập túc xa để chết bồn chẳng ná xa chết bồn chẳng ná lược vô mà chỉ miếng chùn mối đôi chìa chết nicotine nicotine nó cứ thác bồn phlang cho bà nâng cả là chôn tổng không xa xa chiêm nhớng nó tìm bồn phót viên nâng bồn phlang ôi xa xa chiêm khôi bà dưỡng chua dưỡng hớt vô xanh bà hãy đọc xanh những người chôn tam phlâu đằng hớm nè chuột dân chuột to là cả đói dân là cái bài kia cả đói nè cứ thả đôi cái này ao cho hơi trôi tao và cả là hơi chùm luôn trơn bên tên à nên cứ thả trâu bông phai nhá bộ thò mặt đá về trôi tục nông suốt nè chiếm rút nè mà suốt nắng đồng bay chắp vô oxygen nè ai đâu phải chắp vô oxygen vì mình ban đã oxygen đã bị ban xanh từ giờ bồi cái đấy bạn xài tới giờ bồi hay xài những thứ côn tích nộp về đối mình chúng luôn tràn nộp không so xài chiêm nhớ thì một phút về một plan cho xài chiêm này ấy nhé
tam ca sực sát sao chiều rồi khơi chẳng hỡi bán rừng và rầy ní mình bà nê khôi suốt hết khôi bọc bọn chiếm tiền và cá bằng hơi xanh và rầy mùi đòn phần lứt mê rốt xa rầy chùm nôn đọc tri liền và cá hớt hết bằng hơi á thò mà ná dân chúa dân mình hớt dân mình bượt dọc xài nâng bởi tranh tam chùm mọc ta bượt tam phụng có tranh tam chùm mọc hơi dân bằng hơi máu phần lứt mê rốt xa rầy đọc tri liền và cái hào free radical và bộ mê rốt xa rây nâng cứ việc cao ít lăng đòi sắp xanh nâng hay miền xanh và rây nâng miền xanh lan xanh mà tô và rung chạc xa hạ kri ấy à nâng cứ thật cao ít lăng xanh nâng đôi phần lực mê rốt xa rây rồi cao lăng chẳng nâng chẳng ca sạch xa xa rau chứ nếu về rô khơi nông bằng hơi mùi mùi đón nâng ạ phần lực mê rốt xa rây chờ nà nông chọn nâng ấy à mê rốt xa rây nâng cao nào việc cao ít lăng dân sổ vô về mình bà về sụp vô về mình chẳng nè để nó có bài nút rồi có dương nè trụ nó sụp vô hay à mê rốt sợi đây nó ấy để thua ơi một con riêng cài chọc sau bà thua ơi một con riêng cài chọc sau đại được này hai bắn nếu về thua ơi dương cao chủng ngư nè xe như rùm tiền cao minh chủng ngư khôi một con chim rồi để chạy đào thế bà dương mơ ca sau chỉ điều bảo kê nè cái smoking damage small blood vessel and restrict blood flow to the hands and feet can lead to gangrene and even amputation of limbs. Ba cái thắc ca chụp vào rấy bom plain sẽ say chiêm tôi ba hãy thưa ơi cầm nắp tàu đó cả hô chiêm tàu cắn ở vẹ dầu vẹ nè hãy ai nóm ơi lăng không máu hãy nâng dùng bây tàu cắt đại trường tranh tiền nom ơi à ngoạp à cao sika nâng lần khăm ơn thế đó ấy tìm phật đầu cắt đại cắt trường chạy nâng nâng sai vào đấy tam cá sau đầu chiếu robot nè nè một chiếc sa no và chẳng nên chia rương mùi đây bằng bằng phụt ồn cua thì nhớ đó mình cua trụ đế và ai kịch bản kịch tư và ai chỉ bản thì mỗi dân chấm nành lôi phong thì pi dân mình plain sốc của phim luôn anh nè hay là một plain sốc của phim crom crua sa nè đã tây nâng và đồng biên nẹt lắc cái thằng trẻ chúng ta ối khởi quật trụ mà vô hơi khởi ấy phong đó về à lâu cả toàn ấy đấy thì chết về ấy ấy trụ bị khmer máu à dụ trôi tạt sai hà nó chập đầm thừa tục à nhớ khởi mà đu thừa tục suốt chỉ cơn đòi xa xua bỏ vọt nó trụ bà rầy xua bỏ vọt nó trụ bà rầy nè tìm phát off suốt mà chậm hiền à lâu cái cặp bông cài lớn tinh giờ ngập đằng khứu này bàn trụt biển đất ấy của mình đưa dẫn chăm to tầng họ đó bàn trụ trên đất nè chẳng hay lật phó tranh pi ca chụp vào đây nó hiện ra là bằng khối xuống đó đó ba chẳng đi chơi chấm nói tìm mũi để chẳng lực lớn tẹt tông là ca chụp vào đây ba tí pi propon chiêm rốt sáu đòi xa tẹt ạ sạc cam ập hiếp khang riêng cài ba miền đi thằng propon chiêm rốt sáu đòi xa quạt ọt hạt pran ọt miền sạc cam ập hiếp ấy nè xì đế chứ đó à nâng về bộ phận chiêm rốt về mình là ot nè chẳng hãy bàn sọc ngay sập bố á khắc sâu bộ phận chiêm rốt nâng cứ sập bố mình đu miền bảy hà bị đấm sâu về đời xa ấy đời xa tầm mình đu nâng quạt thưa cả hạt pran quạt mình hạt pran mấy phần quạt thưa cả tròn và bị đấm đùi sâu miền đấy nè phần ở miền mũi và lớn sập bố cho mình đèn sập bố nè xị đi và bị đấm và cái đi cái thưa cả cái đấy chà bị đau nó quật và xà bài hãy quật sẽ mày ăn mặn tích chân tứ rồi bữa tối mới quật khẩu thua cả nó cặp cò lì xay pure ro và đầu trượt cắt ấy chân tứ à bọn chiêm bọn ấy nó có đau sưu và lâu miền nó ọt đấy nó xì đầy nó ấy phê chân chẳng hãy cắt mẹ chẳng ngư khôi bọn chiêm rồi nè chẳng mà nụ đầy nâu nghiêm mình hát bản miền hiếp cụt nặng này cả các chìm ngư bể đốn đòn tàu bị đón bởi bệnh thiếp chỉ mỗi mà đúc hạt bản và nè nếu nghiêm ở thứ ấy đang cứ cứ thân nạn để cao chỉ người bệnh đốn đau tự bị đòn bởi bệnh chỉ mỗi nè hạt cái đấy bệnh chỉ mỗi nè miền sẽ cầm phép khang riêng cài nè đi chơi rừng mùi cua chập rõm á bằng bốn chẳng hỡi bạn dân cua tại miền sẽ cầm phép riêng cài rứ co bờ mình chẳng thích cua tại miền vị thí đọt sài bánh rùm lia và khăn rung bị đôn, khăn trong dây chuyền bị đôn, rứa cọp prau, bật lên tập phong đầm bay rung liê, khá là,
bờ mình chẳng tế dương mạch bán và dương nơi nghiêm ọt ọt đọt sài đứng với rùi nháy hay chìm xếp bê đầy dương ở dụ cằn tịch chà lỡ không mấy với mấy ở dụ một phây xàm ấy thẩm nâng và nó chạp đang bị xàm pram xài ấy nâng sật tập bà chô mơ bà bố dương ọt mình cảm phiếp thằng riêng cài nâng xong bây tầm miên sẽ cầm một phép thằng riêng cái nó có một toàn sở vật tập phép này tôi là đọc sài tòa miên ấy tôi đọc sài nó ở bàn là o tiền đồ và nên chẳng chạy chùn chẳng hết á chẳng bóng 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 đáp ở chùm nơi tìm pi chùm nơi tìm mũi đòi xa chụp ở đây chùm nơi tìm pi đòi xa tại ác sẽ cầm phép thằng riêng cái nó ngay chùm nơi tìm bấy bà con chìm rốt sáu đòi xa quay chá chùa rìa bà quay cha chùa rìa bong bong bốn bốn đắng ấy thành cha hơi về về mình đại là chiêm là rốt là o tê anh ấy chỉ thoa mà chiết bà dương trong cùng ao chiêm rốt là o tòa dương cùng cha tòa dương cùng cha ấy cùng cha thương mày tử mà lúc mình thở ca thở thở tình cha năng ấy cái đấy chẳng hơi quay cha chùa rìa đi cùng trong bạch uột thở khi ông ăn miên bỏ bon chiêm rốt khôi khát miền tì khôi dạy tầng ọ tầng ấy còn là việc khôi tích khôi tràn và còn là khôi đồng đăng luôn nó bề khá dương chê ta uốt chê ta an chê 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 ta dồn lê tháo mây tì khi ông chê môi châu pi đáy khôi đáy lưu chiêm và nó khơi việc mọt vị có kèng bị đồn sạp chân được cái này đó và ta bất cả uốt nó vừa khôi cô ca thò mà chết đó và cứ nẹt nát của thời tập khâu trả những cái rương thoa mà chiết nếu như lấy dương mư rồi bài ca rồi bỏ ca sạc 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 chưa điều ạ dương chập đầm cọ cholesterol không sọt say chiêm rồi bỏ dương nâu ở dụ và hai chiếc đọc cho nằm cái đấy ban đây ta khánh nhẹ cái hạt cholesterol đó ạ có chập bìa dụ đọc cho nằm đấy phụ đọc cho nằm mà dụ đọc cho nằm là nó cứ ta dương chập đầm từ tuôn sạch cho nó là từ tuôn tiền từ tuôn sạch cho nó này chẳng khánh có đọc cho nắm cái chập đầm ạ chỉ riêng rồi cho nắm khánh mùi phía rối tại anh cô túc khá nông sạch sai chiêm rồi bỏ dường thế đấy ní cứ ca sạch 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 chú riêu rồi bỏ nạc một chiếc xá để kì rô khơi nhá ba kì rô khơi thầm mà cho nắm có mùi phía rối mà cho nắm có mùi phía rối à là dân kịch mới chập có đọc cho nắm hay mà cho nắm có mùi phía rối cho là lưu của tiêu hò lưu bong bong bốn bốn là dụ hà nhớ thầy dụ hà cho đó dụ hà dương cắt đọc cho năm cháu của thò mà đã có khánh về tưởng đọc cho năm chẳng dừng gì bị đọc cho năm chẳng việc có khánh đang sai sập cho năm sai sập cho năm mà cho năm mùi phía rối sai sập phía rối bà sai sập phía rối dương kết mở khăn ông sai chiêm dương khánh mà rối có sai sập ấy năng chẳng mên tích vậy nè bà mình tích là thao viên rùm liêng khá là tiết được chó nó bố thoa mà đá dương đào hà dương khá là của mình sẽ cầm một phép ấy chẳng tôi rùm liêng bà nè khá là rùm liêng bàn cháu nè khá là rùm liêng bàn tích ấy bà nè chôn chất à ha để xùm bố ta nói khá lành phong nút cái lô à ca ơn cháu ơn chiêng rùm liêng bà nâng chẳng chẳng thấy bàn mà nụ cha nâng cứ thà chia tu tâu khá lành cả miền đồi kịch mình party hay chúng cá vía mình miền đâu mà cả lại nhà muối bên đây miền đâu cả lại xịn chìm sẽ say chìm tôi không cua các bà chỉ làm lạ đằng sau say chìm bị đồn đằng chỉ làm cọ đâu tận đằng và sau say chìm mà quẹt hiểu quẹt chỉ làm lạ đằng cái đấy chẳng bong bong bồn bồn dừa lắm á dừa mưa là bài ca đằng tới chùm này đằng tới thầy dướng chập đằng cọ khánh thì đâu được say chìm dướng đâu ở giúp phải chỉ đọc cho năm chỉ riêng rồi chứ nắm khăn mùi phía rối tay để cô túc nó xài chiếm bỏ dường và chẳng hơi dường cùng ăn ăn thở cho mình ấy và ca ăn ăn ca để dây tha mình đai sư mình đai lấy đi sao ta chỉ lấy thế tạm bất và chỉ lấy đầm bay kích viên bị ca thay toam bị ca chịu bao thế và vô thoa mình chết về thử ta ấy ấy dường ọt ấy mà cả đòi dường mình chỉ riêng cay mà đâu chỉ cồn chơ chỉ đại ấy chẳng ta nâng bàn viêm ấy ấy bà thà chỉ riêng cai chỉ sạch chỉ chiếm miền sài chiêm miền ấy nó cứ thở tầm miền chẳng ai chỉ thòm chiết chẳng hỡi dương thay toàn clutter và tua về mình toàn thử tục dương thung thung ấy của dương cua tại tua cua tại tục scat và cua tại tục scat đấy còn bao việc cài rương toàn bầm chân tê
mình ấy tế chập đâm việc một việc co kẹn bị đôn đấy để nhồi để nhật nó là xa khơi ta bà chẳng đứng mua là 2 tỷ 7 việc xong chẳng đó việc xong khi đây chẳng xong rồi viên mua là 2 tỷ 1 mua là 2 tỷ 2 mua là 2 tỷ 7 hay cho nó đọc mua là 2 tiền đó nó cũng phân mua là 2 tiền đó bà nó xong khi đây chẳng thấy bóng bóng bốn thử miên chùm này đang ở năng bằng bằng bàn bỏ bà, chùm này đang nó bàn tí bà hay dốn là bằng dân đang thảo riêng cài dân chân ta hay chẳng hơi dân thử ô mà chiếu bài thay toàn rồi mà chiếu bài đọc ra thì buồn propon chiêm rốt xoay đôi xa tại cao chùm ngư stress chùm ngư khắng hơi nâng chèo chào kêu kào cái nế bà nâng propon chiêm rốt nâng khâu nhắn đôi xa ta rương nâng này ta rương à rom chèo chào à rom stress à khăng chân à nế crowd chào nâng ấy nhà nâng ấy để khôi propon chiêm vừa đầu tiên là dân khăng mà đón dân mới bị đôn dân đờ nhọp bên nào được đầu tiên là bị đôn đờ nhọp chiêm và rút căn là khăng ấy rút căn là khăng căn là khôi cho sai chiêm đấy chiêm bị đôn bị bên đầu nghiêng mà nát khăng tàu qua bị đôn bên là bị đôn khăng mừng mới ô bà mình lần thằng nó bà lần cho đó mình thầm chặt sập đòn không muốn đi tì đấy nó ai tầm số mà rồi mà phi mà rồi hai ông đắng ta mới à bùng khăng khăng đó bùng à cào khăng đó à chắc khôi và bon chiêm đời xa tại miền này chấm ngư stress chấm ngư khăng chấm ngư treo sao chả đó nâng à nâng có khôi khăng đấy nâng hay mình thò mà đá đấy à nâng mà sao nào miền ca khôi và đá về là cao chấm ngư nâng pleem pành hà nâng pleem chúng các đánh cho sai chiêm của các bạn keng bị đồn sập của miền đời xa tại đường rom stress rom khăng rom treo sao đó mình lúc đã treo chảo, bỏ chôm nâng chùm ngư kèng bị đốn, lăng chiêng mình lúc thoả mà đà, cái đấy. Bà, nè, prai, nè, bộ chia sáng, cái sắc xa tức khơi nhá. Khơi như ta nè, treo chảo nè, kêu kêu nâng bỏ chôm, lăng chiêng mình lúc thoả mà đà chả nâng. Cái đấy. Phép ăn tiệt xà, cá phây khai, cá bắt thực chất nâng chùm ngư stress. Ai thua ôi sợ sai chiêm rúi như rực cạch, cái đấy. Và cả phây khai cả bắt tức chất càng tia xa stress à tổng ổn nó người ai thua ở dây chiêm nó ruộng ruộng nhá cờ cách á chúng ta tờ dây chiêm nó là tôi dừng tia xa dừng khai cháy nó đôi lực thì họ có lọc màu nó miền nè khai màu dự đó sạp cho nó lợi đi đăng đếp cho nó bột bột tàm ở vầy đề mà đại khi ông quạt bàn thì rộp á, slap đôi xa khám mọc luôn. Ở tạm bất mến khám mọc nâng một thời quạt slap thế. Quạt slap nâng đôi xa với pay. Bà khơi mục cái hết của họ, mục đạt liên đấy chăng ta. Nên đấy, chăng thua ở quạt pay, đọc về quạt pay tao bảo mẹ đúng và đào nhọp bị. Đào nhọp tức, với tục chứ môi nâng xâm biệt chiêm mặt bán. Nè đầm nào chiêm rốt nó về rốt ruồi nè chấm kèn gió sập bạc cái đó nắng đôi xa rương cà phê đằng ta kèn bể đồ mồi miền màu tam dương ấy ao thò mặt đá mục mồi về miền sạt đôi mục mà đôi nè và về miền đạt liên về miền này cái hết cả ho về miền mục chiêm mục ấy chẳng tới về ao dương khơi giống cái nè dương nét khai về ấy khai chấm kèn bể đồ nó cho rầm lên ảnh nó trong vô vô chẳng á bong bong bồn bồn và chẳng hỡi nâng bong bong bồn bồn cua bị cha ra cái lấy nâng tới à rầm nó ngặt bàn này chẳng riêng rụng ngọp à rầm phong hay à rầm này ọt miên này nà mà chui dương bàn tê và ọt miên thân nằm nà mà chui à rầm dương bàn này miên thân nằm cái đại đế lụa và cái ôi phắc ở đế lụa đâu mà ôi phây mà ôi khai bà nó nhẹ lắm phây khai thế đấy stress thế đấy tọt đi mà lột bầm chấn phây thì đó khai thì đó chẳng đến chụp nói tí buồn đó bằng bằng bốn để tẹt tôn đừng khôi bỏ bọn chiêm sau bỏ bọn chiêm đời xa stress nâng cái đấy đời xa khăn để cho chiêm chào nâng họ tí bảm bỏ bọn chiêm rất khôi đời xa à há cây chân này à há vịt chọc và nâng có chân đá à há nâng cua tè bị giặt bị dây đấy nè à hà cây cho nay à hà quỳ chập ai on nè à nước ngọt ba nè à hà lươn nè sọc kê sọc bổ và lâu đầu sọc mày ấy bà phụ à hà lươn nắng nó quỳ chở nó khăng ta
bà sợ bố khăn nhọt bán đấy à nâng cái này là mơ cả bị sọt bỏ kìa pi máu bần tốt bị tựa tiền hà lươn mà nụ vầy khám mê để miền cao sẽ ca khẳng nông nâng khám mê cổ thân nạn để chẳng ngư bể đốn bàn cơn lăng cầm rất khăn khăn nông chiếm nâng khôi mục nghĩa cao sẽ ca đòi tàu hà sợ phía rồi cái đấy dường sẽ đạp mơ đó bong bong bột bồn và bần tốt bị khám mê để mục nghĩa bể đốn mục nghĩa cao sẽ ca khẳng khăn nông nâng thoa mặt đá là ổ ọt ấy chứ bần nó bần tốt bị nhắm à ha bập hết à hà lớn á cái hào ta fast food nó ạ và tôi bị nhà mà hà nó dạ bên pi máu kì và sọt khơi tha à một nghe khẳng cầu ca khẳng khăn nông nó cứ thà tuần sau rồi hốt đó là hà sắp rồi và hãy khăn nó còn là ơn khăn này à khăn nó còn là ơn khăn nế hay năng à một nghe cầu sẽ ca khẳng khăn nông nó cứ miền phiệp cụ thân nạc đó là hà sắp rồi cái đấy dừng kịch mới và nâng kịp sau tôi tọp pì màu nhằm hới vậy đó anh chân hới ban nâng nâng dừng dừng nhằm mặt đòn nâng ạ ai kịp sau từ hay chỗ bà dừng nhằm rồi ngày thì hố đó bà dừng thì tu tiên rồi ngày anh chân hới bong bong bốn bốn cua tè miền ca kết cu yul mà anh tham mình ôi từ tu tiên là ha một hết tùm nơm nâng dừng ở du du mặt đòn ngay chân tư bà dừng cũng dù dù rồi ngay hay bởi chùm đô chô chất ở chân ở chân nó cứ thao viên mình lo tí xảy mẹp bà bọn chìa bỏ dương đó xin xóm dù dù cái lộ bán đó bà bà xin xóm nó cứ bán ta bong bong bột bột xóm ấy có bán xóm lối bán lối xin xóm khánh bán khánh xin xóm cổ thân bán cổ thân bà đôi chờ khi ông tay anh tay dây lên sao chùm bối bong bong bột bột นะเนี่ยบักลานลื่นนะน่ะดับบักลื่นปะถอยตามផ្លូវลบืนลื่นหรือก็ตามផ្លូវนาในจังนะគាត់จวนอู้บ่าลื่นน่ะไอ้ខ្ញុំថាปะถอยอ่ะปะถอยอันนั้นเสื้อเรื่องปะถอยอ่ะให้ปะถอยบ่คงชูบเด้ปะถอยม่องมันชูบ 2 ແລະອຈັ່ງໃດນັ້ນກົມເລງກົມເລງປະໄທຢູ່ຫມູ່ອີ່ຈັ່ງຈັ່ງນະອັນນັ້ນຂ້ອຍຂ້ອຍກັນປະຍົນນະຈຸມພູອາຫານນັ້ນກໍຈັ່ງໄດ້ກົມປະໄທຕຕួលຕຽນຍຶກຍອບຕາປະໄທຕຕួលຕຽນຍຶກຍອບກົງອະບານໄດ້ຄັ່ງຫຼັງນະຄູດຫມົກເນຍກາວສະການຂ້າງຂ້າງນະອັນນັ້ນກົງຕາບານໄດ້ອ້າຍຕາປະໄທຍຳອາຫານປະເພດຄັ່ງປະເພດຈັ່ງໆນະນັ້ນກໍນະບາດກຳນິດອ້າຍບ້ອງບ້ອງຜູ້ຄາບິຈ
dân khơi phâu lò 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 bươn hô cầm nót bà ấy cho thò mà đa tôi khơi cả lắp slap bà mình slap cả cụt nặng nhấc nhóp sân ấy nó là xa khơi nhắc cái Facebook bà khó màu nó lâu là bươn lươn của bông sáu mà xa khơi sân ấy đang anh đang màu bị ấy màu bị bật thôi bà chân công bật thôi nè vì dân ai cụt cồng bàn miền bành hải hay bà ta lươn hô cầm nót anh đang cụt bàn nè cụt cồng bàn nè tao ơi nè ba chân đi chấm đôi tìm pram đó hà cây chân này hai vịt chóp có khôi bà bọn chiếm đây tìm bà mùi ba bọn chiếm rực sáu đòi xa tay miên chùm ngư tự nụ bà em nè ní chìa chùm ngư mùi đà bà coi khôi bà tò chùm ngư tự nụ bà em ní cà nà việc cà miên hơi cứ thả việc thấu tật khôi đòi xoay bà vọt ba khôi đòi xoay bà vọt đôi xa ấy đôi xa vì miên score cái đấy hãy cả năm biến score cầm hấp score về trán à cầm hấp score à molecule score nó về tàu ô bầm plan trên trang sai chiêm và ô bầm plan trên trang sai chiêm thế đấy anh chàng hai ban trưởng người từng nôm phải mới tìm một phát dân thở khôi một bàn chiêm rồi đây nó kịch mình phát đi chàng hai dân thở cục krong score nâng cầm ao về miền chìm luôn trang p hãy mình còn đặt cục krong score đấy đọt sai một bàn chiêm rồi ơi hơi thế đấy nắng ấy để dân tàu yul chẳng hơi nẹt khôi và pon chiêm đời xa tự nôm phải em đi cứ cụp tật cái này ngay hay đặt khôi và pon chiêm hơi nó tăng vì khôi phne nó tăng vì nè bảy đôn tăng vì lơ chiêm tăng vì đau cả hai ba chân tăng vì spực spun
โอ้จะเอิญเรื่องอ่ะตั้งไปโคตรตํารังนมเจ้าตํารังนมเจ็บปปอนจํารอเชียมได้ตาเห็นเด้โคตรโคตรใจต้องอ้อเต้าต้องอ้อเรื่องตํานมปลายนี่จังให้การโคตรปปอนเชียมเชียมอะไรอะไรเชียมรถมันโคตรนี่โดยสารแต่เรื่องการจิ้มกับตํานมปลายนั่นไงเด้จังบองบองปมปมโยลตอนนั้นโคตรปปอนเชียมโดยสารตํานมปลายนั่นคือจึงคือกิจผลเอง กำรัดเจ็ดกอลังปัวทัวเอาเชียมกันแต่ครับนอมเอาเชียมปิดบารถกำรัดสกอเลือกลบบ่มพลางจริงจริงหรือใส่เชียมนอมเอาเชียมปิดบารถไงเนี้ยจังดอสไลนะดอสไลตั้งปีตึกนมไปนั่งกรุบกรองสกอยบานดอสไลตั้งปิดปวนเชียมรถหน่อยเฮ้ยกลมจำปัดโคดอสไลตั้งปีตึกรองนมนั่งกลมจำปัดเอาโคดไงเนี้ยอันนั้นกิจการได้เท่าทัวนั่นคือจัง นะบรรลุขลุ่นบางจังเตวีนอมอปัญหาสมุกสมัยนะจะเรื่องให้เนี่ยจึงงื้อก็โดยจะกรมกรูไปต้องประบาดดอสลายเอ้ยนะจังบอกบางผลผลโยลเตอร์นะแต่การอันนี้อันนี้จุดนั้นจีบมวยโคปปอนเชียมโดยสารเรื่องการจึงมือตุนโอปายนะที่ผมเปิลประปอนเชียมรถโคจะเสาโดยสารประวัติกรัวซ่าหรือฮาวทาเซนบ้าเมียนได้อ่ะนั่งเวียเมียนกะรันใน บ่มีการในมวยมวยนะเวมันมีจราอันเต้ปัตย์แต่ก็มีมันมันท่าอดเต้นะกระตากรุธนะได้เล็กโลสำหรับจมือใบโดงคือจะประวัติกรุษาได้การจมือแกงใบโดงหรือสลับจมือคลุ้นตั้งปีนเอาไว้ขมิบประวัติกรุษานี่เจ็บบางบางผลผลเวมีแสนเวมีแสนต่อขเนี่ยแสนต่อนั่นคือท่าจังเย่ท่า ต่อปีจีโดนจีตาเมาเซนต่อต่อนั้นเกิดเมาคือถ้าเธอต้องเมียนจึงงื้อใบโดนนั่งนวยนาโมยจุงกัดเมียนตั้งปีขมิ้งจุงกัดดอลวยนาโมยจังเตอร์เห็นไหมเกิดเมาเมียนสะไซเชียมรวมโตนะครบปลอกกระไดปีเกปีไอเนี่ยอันนั้นเมียนเห็นไหมขมายยังเกี่ยวจึงงื้อปูจ้านะจึงงื้อปูดังจังไฮบานจ่าปีดาวนั่งโกอันนั้นยังเยอะจ่าปีดาว ก่อนเรือนะเรือนะพวกก่อนเอาไอโกนเอาเจ้านั่งต่อสมกอลปูปูชื่อนี่ปูชื่อนู่ก่อนประกันนะนะบ่าปูจึงงื้อใบโดงปูจึงงื้อเหลือเชียมปูไอไอจังนะนั่งนั่งปีดาวบ่าเลยเอาเตะเลยเกมมันประกันไอเตะเตะใบประกันไอขมิ้งขมิ้งไปสกอลคดีโยแต่มาลองยังใบตามนี่เตะบ่าบ่าเข้าสมัยคดีนะ ปวดกรุษาในปปอนเชียมรักเศร้าอีนั่งเวียนเมียนเปิดประกาศนะบองบองปวดโผล่เรื่องน่าจะจับปิดดังเรื่องนะบนเอาไอ้สัวเมื่อกรมกรุษาเสิร์ฟเมื่อเก่าจึงเอไอคลาเนี่ยทลอบเมียนเนี่ยชื่อไอปิดเมียนปิดขมังไอ้จังนะเสิร์ฟสัวว่าจะแล้วนะเริ่มใบเสิร์ฟไปขมังไปเสิร์ฟคนเดียวจังนั่งเมียนนะบองบองปวดโผล่ปนะในยี่ปี กูกาดอสไลบะยืนดังถักลวนยืนเวียนปวดแบบนั่งอ่ะนั่งยืนยืนดังยืนดอสไลต้องเวียนไอ้ดีบ่ายืนดอสไลยืนไทยตอมครูนไอ้จังปานาเวียนเอาเรื่องจำแนกดังแต่ได้แล้วนั่งบอกว่าจำแนกดังนั่งเราแต่ปัญหาจังบ่บางคนพูดนะบ่าหรือว่าจำแนกดังไม่ปัญหาแล้วมาแล้วยืนเกิดเมาทอมเชียร์เธอไม่เวียนแสนจังอ่ะ การมองเป็นกรมครูซาเกียงจึงือไปดงตั้งบิดขมิ้นไอต่อตั้งบิดปีจะโดนจิตาไอมาโหหายแล้วก็เมียนจึงือเลือกเชียมตั้งบิดขมิ้นไอจังบ่ายยังดังจังยังไทยตอมเต้าเวรวยสลายยัยบ่าจุกัดเวลาอ๋อเชียงอายุเวงเชียงมันเรื่องใดมันเมียนผัววัดพ่อบ่าจุกัดรัวนู้หกเจ็ดแปดเนี่ยคลาถึงสายต้องบัดก็เมียนได้โดยสักเกียงไปดู นะไอออดเมียนประวัติเมียนไอ้เด้อันนั้นอันนั้นเวียใส่เลือกการยนต์ดังจังก่อนนะท่าขบวนคณะเวียเมียนจังนะจังอันนี้ประโยชน์ชูนบองบองโอ้นะก็เอาไอ้กระไถวีโว้ขยมเมียนประวัติจังเธอไม่บัตรตึกจะได้อ่อนเด้ไทยตอมยนต์ดังจีบิเซ่จุดจำแนกดังสำคัญนะบ้าจำแนกดังสำคัญนะบ้าจังนั่งตีผมเปิลตีผมใบประป้อนเชียมรถเสาโดยสาทอดดอกปู บ่าอันนั้นเวเชียเรื่องตูเตอร์ไว้บ่าเชียเรื่องตูเตอร์ไว้เนี่ยได้ทอดนั่นคือธรรมดาก่อนเป็นคลังเจริญบ่าปนัดใจพองนะเถ้ายนละบ่าเนี่ยทอดนั่นคือท่า
bởi dân gì mà rối về tàu chô sân tập bài sắp cao sắp rồi vậy. Đại thử tầm miền khăn trả ơn hay khăn nó có ai nó không sai chiếm này. Vẫn là miền đọc mà phê rồi tiết chuột cáo khăn không sai chiếm mình sao miền đi là ô đi. Tại à khăn thẳng cao. Bà khăn thẳng cao à nâng sổ bồ. Đấy. Bà nâng ở nâng cổ miền cả này chẳng đấy đấy. Nâng ấy kiểm tròn bà chạy chung thăm mến thăm mà nụ sổ mong ọt khăn nhé. Chủ cách sổ mong miền ọt miền các bà lạc bùa miền ấy thế. Nên mời tôi sổ mấy bà khăn không sai chiếm mong này bè. Hay à khăn không sai chiếm nâng với cổ thả bong bong bộ bốn. À khăn thẳng cao sổ sai chiếm ní. Nâu đừng sạch ní về mình cứu thân và má này về còn là thứ ô dương và bạn đa về hot về ấy chạy đang lại chẳng tới ba về mình cứu hay ta cứu khăn chừng kế cứ không sai chiêm nè chẳng hết bàn dương thử vô là chúng mình đang đài đôi miền đẹp khác cô thoát mến và đang đòi mười khăn không sai chiêm lo ba đẹp khác cô đòi mười không khăn không sai chiêm ô lừa hành buồn pram rồi vậy có miền này bà nên có chẳng đại chẳng hết bán bỏng bỏng bốn bốn cùi dồi chấm nói đi còn là tha ca sao chiếu rồi khơi tha bờ mình nước thoát hơi về sụp bồ tận oi khăn hết về bị chôm nên khăn không được sai chiếm chờ hơn chiêm mà đủ thọ mà đà nè bà chẳng đăng chia chấm nói để chống về dồi chun bà chẳng là sai dương thay toàn tâu thoát cả đôi mình thoát cả đôi cứ thay toàn đấy cá thoát độc bù ai bỏng cơn cùi nặng nên chấm ngư từng đồng phải em nâng cholesterol lang bù đại ái nom ở miền chìm ngư khôi và phan chìm rốt kẹn bể đốm rứt sập ở chìm hiện luôn và anh đang chăng ấy và cả thoát đầu buồn đang dừng bị chôm về ái nom ở cả miền chìm ngư tận nộp em về ái cả miền chìm ngư khăn trơn về lại rồi lang cổ buồn hay về nom ở khôi và phan chìm rừng cắn năng về nom ở chăng hay ta cả là phan chìm rừng cắn về ái nom ở kẹn bể đốm rứt sập ở chìm hiện luôn này nè đang chân chân hai bàn vô là ó cầm ao thoát bởi như vậy đời lấy đặt cầm ao thoát hay dân thay toàn tiền miền ta mình ao thoát hay dân ở thay toàn mấy đó của miền này càng bị đôn lừa chiêm sập nó cứ sờ bô nè scom từ quên đi sờ bô nè scom đây nè còn là nè chia sẻ cái rồi khơi chân chân dân thay toàn từ ba chân bọc bòn chiêm rực sáu để sạt thoát nè bằng bằng một bốn tí bằng buồn ប្រព័ន្ធឈាមរត់ខ្សោយដោយសារមានជំងឺសម្ពាធឈាមឡើងខ្ពស់ណែអាចំណុចនេះបងបងប្អូនគួរពិចារណាតែនឹងដែរណាបាទប្រព័ន្ធឈាមរត់ខ្សោយដោយសារយើងមានជំងឺលើសឈាមណែការណាមានជំងឺលើសឈាមវានាំឲ្យខូចប្រព័ន្ធឈាមហើយអានឹងជាទូទៅអញ្ចឹងបងណែជំងឺលើសឈាមកាន់តែដាក់បន្ទុកធ្ងន់ទៅលើការខូចប្រព័ន្ធឈាមគេណាប៉ុន្តែអាសំណួរសួរថាចុះមិនបានលើសឈាមលើសឈាមមកវាខូចប្រព័ន្ធឈាមរត់នឹងឯងតា อาจารย์อันนี้ជាជាជាជាចាក់មួយជាកងចាក់មួយវិលទៅវិលមកឥឡូវបងប្អូនមើលមើលកងចាក់ហ្នឹងខូចប្រព័ន្ធឈាមរត់នាំឲ្យបេះដូងកើតស្ត្រេសឃើញទេបេះដូងកើតស្ត្រេសនាំឲ្យជំងឺលើឈាមកើតជំងឺលើឈាមជំងឺលើឈាមដាក់បន្ទុកនាំឲ្យខូចប្រព័ន្ធឈាមរត់ឃើញទេអខូចប្រព័ន្ធឈាមរត់ นอมឲ្យបេះដូងកើតស្ត្រេសបេះដូងកើតស្ត្រេសនាំឲ្យកើតជំងឺលើឈាមអញ្ចឹងវាដាក់បន្ទុកគ្នាទៅវិញទៅមកវាដាក់បន្ទុកគ្នាទៅវិញទៅមកគេណាអានឹងជារឿងមួយដែលយើងត្រូវយល់អញ្ចឹងយើងសួរថាសំណួរថាម៉េចបានលើឈាមលើឈាមមកវាខូចប្រព័ន្ធឈាមរត់ហ្នឹងឯងបានលើដល់ខូចប្រព័ន្ធឈាមរត់វារុញបន្ទុកទៅឲ្យបេះដូងបេះដូងប្រឹងខ្លាំងនាំឲ្យលើឈាមវិញគេណាអញ្ចឹងវិលចុះវិលឡើងវិលចុះវិលឡើងរោគទីបំផុតគ្មានន
Ba chẳng hỏi bạn dương tàu vô tha sở rộp rùm tha khôi bà bọn chiêm rốt nâng cổ. Vì mau bì bà bọn chiêm rốt dương vừa khôi. Vì ai bà bọn chiêm rốt khôi vì cao ít miên chùm ngư bê đông chùm ngư lơ chiêm. Chùm ngư mặc nô khô đắc ấy đại lực lần mấy nhắc ạ. Tăng bì chùm nói tì mùi đồ bông màu nâng sốt tay. Chùm ngư khôi bà bọn chiêm rốt ai chẳng. À quay là dương tàu đọc sài ai tầng mù nâng á. Mến đọc sài mà chùm nói thế. Ba bố bố à nâng vừa ai bình tục khá nha tù vinh tà mau. Vừa chết ạ tì bố lạc rõ tù lơ khá nha tù vinh tà mau. Đôi bàn lược lăng chẳng ạ.
ប្រព័ន្ធឈាមរត់ខូចនាំឲ្យបេះដូងកើតស្ត្រេសបេះដូងកើតស្ត្រេសនាំឲ្យលើសឈាមលើសឈាមដោយសារប្រព័ន្ធឈាមរត់វាខូចឃើញទេរុញទៅរុញមករុញទៅរុញមកបាទអញ្ចឹងមិនដឹងរត់ទៅផ្លូវណាបើវារត់នៅក្នុងផ្លូវចាក់ហ្នឹងបាទអញ្ចឹងឲ្យដំណោះស្រាយតើយើងធ្វើម៉េចដោះឲ្យទាំងអស់ហ្មងអត់មានដោះមួយមួយទេដោះទៅជីឲ្យទាំងអស់ទទួលបានលទ្ធផលឲ្យទាំងអស់ហ្នឹងបានវិធីសាស្ត្រល្អណាបាទទី 10 ប្រព័ន្ធឈាមរត់ខ្សោយដោយសារកូលេស្តេរ៉ុលឡើងខ្ពស់បាទនឹងវាចឹងឯងនឹងដូចបាននិយាយក្នុងចំណុចទី 9 ទី 8 ទី 9 អីមិញហ្នឹងក្នុងរឿងតែមួយហ្នឹងណាប្រព័ន្ធឈាមរត់ខ្សោយដោយសារកូលេស្តេរ៉ុលឡើងខ្ពស់កូលេស្តេរ៉ុលបានកកក្នុងជញ្ជាំងសរសៃឈាមហើយកករយៈពេលយូរនិងបង្កឲ្យក្រិនរឹងនិងចង្អៀតរន្ធឈាមណារន្ធសរសៃឈាម អានឹងចឹងតកាលណាកូលេស្តេរ៉ុលវាឡើងខ្លាំងវាធ្វើឲ្យរន្ធឈាមរត់តូចហើយបាទធ្វើឲ្យរន្ធឈាមនឹងវាចង្អៀតហើយតកាលណារន្ធឈាមចង្អៀតវាបាញ់សម្ពាធឈាមខ្លាំងហើយអានឹងចឹងវាបំផ្លាញសរសៃឈាមហើយហើយហ្នឹងមកពីអាហារអាហារយើងហូបប្រចាំថ្ងៃហ្នឹងចឹងអាហារប្រភេទចឹងចឹងអានឹងសតតែជាអាហារបង្កឲ្យមានកូលេស្តេរ៉ុលឡើងខ្ពស់ហើយមនុស្សយើងចូលចិត្តអានឹងទៀតរាល់ថ្ងៃហ្នឹងគឺ អូសបោចឹងចឹងណាបាទអាហារបែបលក្ខណៈខ្មែរយើងគេហៅសម្លខ្មែរអានឹងល្អអត់សូវមានកូលេស្តេរ៉ុលអត់សូវមានខ្លាញ់ទេសម្លកកូសម្លប្រហើរបាទអានឹងជូកូនត្រីអីចឹងទៅណាអាសម្លចឹងចឹងវាមានសុខភាពល្អវាមិនបង្កើតខ្លាញ់ហើយយើង រាល់ថ្ងៃនេះអូប្រភេទអាហារបង្កើតខ្លាញ់ចឹងច្រើនណាស់បាទរឿងអីដែលវាមិនកើនកូលេស្តេរ៉ុលរឿងអីដែលវាមិនខូចប្រព័ន្ធឈាមរត់វាត្រូវតែខូចឆាប់នឹងឯងណាអញ្ចឹងកាលណាកើនកូលេស្តេរ៉ុលជ្រុះខ្ពស់អានឹងខូចប្រព័ន្ធឈាមហើយបាទអញ្ចឹងនេះជាមូលហេតុនាំឲ្យប្រព័ន្ធឈាមរត់ខូចណាបាទអញ្ចឹងបងៗបងប្អូនមើលដល់ចំណុចហ្នឹងណាដល់ចំណុចដែលនាំឲ្យប្រព័ន្ធឈាមរត់ខូចដូចខ្ញុំបានលើកឡើងអញ្
Việc xong cái này, việc mình đau xa ta mua là hết đẹp xong anh tịch. Nếp xong tiệc đọc chùm nói nắng rương ấy đẹp khối. Hay rồi ngay mơ bởi. Nè khá là ọt chùa bởi rấy bởi nó còn miền ạp xe xe buôn pram chùm nói tư. Xong tư nè khá là bị bay chùm nói, nè khá là đọc chùm nói miền này tặng ồ. À chùa của chùa, à xe của xe chân tư. Nế, hay bà chùm nói tí bay nè. Quay cha chở rí à nâng nẹ ná có miền đấy kinh phật đấy men này ná men mà đu mình chạy cha nè và chẳng hết miền cạp xòm tăng bị chủng nói tì muôi tì pi tì bay tì buôn tì pram tì bẩm muôi tì bẩm pel tì bẩm bay tì bẩm buôn tì đập xòm bị chồ khnề tấu nòm ao ấy bỏ bòn chìm rốt nâng khâu chay nè hay mơ bong mơ khôn ai mơ khôn đập chủng nói nâng ta dương chủng nói ná để dương bị chồm rồi ngay đấy bà chấm nói quay cha chửi à nâng mạnh gì đấy bố nè na có cha đây bà nà chấm nói cầu bị nâng mơ mới miền đấy miền pi miền bay miền buôn miền prang rứa có miền chẳng bẩm buồn bà về mình ót đi giang tích mình nè có bảy buồn đây hay rương em khôi nhớ khôi bà đà bà chẳng ní chi hiện thì bảy nấy propon chìm rốt bà nấy bị thiên bắt propon chìm rốt bà phía thì bày nè bà chẳng bong bong bốn vô lấy thà bà bọn chìm rốt mình là ổ rưu mình cực rõn nòm ở cả rừng hay mù là hẹt để nòm ở bà bọn chìm rốt khối xói đòi xa chùm đôi tăng ổ nâng nè chẳng là ta đầm nọ xài dàng nè trâu đọc xài là biếp mách nế đầm nọ xài nâng miên trà ơn nè bọn đất nhầm bát nâng thua ca bình dốl nâu đầm nọ xài chìa ruông tâm ông nế chia rùm miền đây tha việc priệp đôi cồn sao mùi chẳng hết á bà priệp đôi cồn sao nâng nè chặt ta mùi tấu bao thuê tao ô tiêu ta thuê miền mà rồi cả lư miền mà rồi thuê à chẳng chặt ta mùi tấu thuê ấy mà rồi nâng bao tao tao ruồi tao thì họ chẳng hết á bà nâng giờ nâng đồng đọt sai chia rùm cái đọt sai chẳng men thuê mà rối thầu ở cồn sau mà rối đấy
chung cá hồ ban ta đọc bà phê côn sao chẳng à chất bài cao thuê tiết bằng ạch chánh đấy à đang có về mình lo đây chẳng lo phát cư rồi côn sao nó chạy thuê nó lập bằng cái tàu tốc ổn đúng không chẳng là mà rồi cả đói thuê hà sập cả đói mà rồi cả đói pram rồi cả đói mà quan cả đói chạy tớ cứ lê nhảy tàu tốc ổn bằng thuê tàu tốc ổn à nâng bàn chia đồng nọ xài cái hà thật là ổn chẳng đồng nọ xài nâng khiếm bán nâng tục chụp hiện thì buôn và tỏ tiền của là đi chụp hiện thì bảy ba bà sân là bong bong bồn bồn trâu ca đọc sai bằng hà sâu cục hiếp chia bị xe khôi bộ phòn chìm rốt nâng nế rưu có chồng trâu ca thay toàn ấy sông chơi mà rô và sông chơi mà rô cơm hồn IBC nế và hãy chùm này đăng cư YouTube IBC bởi lưu sâu cục hiếp chùm này đăng và nếu không YouTube đăng cư bong bong bồn bồn ai chơi tu sân á tấu miền bình thiên là bọt tràn lực như một chùm hiệp chún và đây lấy tu sắp nâng nâng xếp hơi hãy cùng click bàn chế bàn đăng bàn dồn nâng chùi xe to to khí nếp không mà đập bây ai bong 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 đập tì nâng có quạt chế quạt đăng chúng ta quạt biên là chỉ ngư bộ phết khôi bộ phoan chìm rốt nâng mà nâng tốt đọc xe rai nà mà đọc xe rai ở trình nè chẳng đi chì ca chùi khí nế ná lấy tù sạp tăng ổn đi hãy cùng click chùi xe và xong ọc côn xe mẹp hiện tì bấy chụp khí nế nâu hiện tì buôn bần tỏ tiệt.